Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Se lekol Praslin Segonder ki sanpyon trwazyenm edisyon Education Regatta ki'n fer yer lo lans Port Launay. En konpetisyon organize pour bann lekol par Minister Ledikasyon. An tou kat lekol Mahé ti prezan, enkli Praslin ek La Digue. Parey labitid, sa konpetisyon Port Launay i ganny sipor lotel Costa Sefillia pour bann Education Regatta. Sa en trwazyenm edisyon Education Regatta, nou ti war prezans lekol Pointe Larue, Plaisance, Anse Royale e Anse Boileau, e nou de lenstitisyon ki sorti lo zil, sa Praslin ek lekol La Digue Segonder. Sa en Education Regatta i premye pour sa lannen. Toulezan se lotel Constance Ephelia ki pare pour ede lo kote lozistik. I en konpetisyon, byensir i annan perdan, i annan ganyan, me byensir zefor kolektif konman en zwer lekip i enportan. Byensir Constance i la pour siport zot tou, byensir lo kote snacks, drinks, ensi de swit, helmet pour safety, byensir i en bon keksoz ki zot in organize. Mwan mon siporte bann keksoz koumsa e Constance osi i siport en kantite. Zis apre sa ti mo lankourazman, bann zenn pa ti tarde akoz tou ti konmans ek en degourdi lipye par Miss Verushka Waro. Aktivite lo progranm ti deroul avek Iron Race par lekip, kot i vin parey en relay kat partisipan dan lekip. Premye pou bezwen fer en lakours 50 met naze, apre en lakours bisiklet sorti lo lans ziska kot legliz Port Glaud, e Port Glaud pou retourn lo lans, en partisipan ti bezwen taye, e dernyen ti en lakours kayak 50 met. La pour bann fiy, se lekol La Digue ki ti pe pran kontrol. La zot fini sa lakours premye pour bann fiy, swivi par Praslin dan dezyenm pozisyon. Pour bann garson, se sekreter prensipal pour ledikasyon, Msye Anfi, ki ti donn koudanvwa. Se Plaisance ki ti pran kontrol lo lakours bisiklet e lo kote taye, La Digue ti fini pran lavans. Lo kote lakours kayak, zafer ti so menm la, akoz Plaisance e Praslin ti'n fini arive lo zot lakours taye pour vin kouver letan. Sa ki ti savire, ti savire, me toudmenm sa levennman i sa moman pour bann zenn defoule e anmenn sa lespri travay ansanm. Toudmenm, se lekol La Digue ki fini dan premye pozisyon, swivi par lekol Praslin e trwazyenm plas ti al pour lekol Anse Royale. Lot levennman se Race Iron Girl e Boy, kot la en sel partisipan i fer tou le kat levennman li tousel. Zafer ti sere menm, ant le senk atlet, tou ti pou bezwen desid lo zot retour par taye. Se atlet La Digue, Louine Vidot ki ti premye, la ek en lavans 5 minit lo son bann adverser, e i termin sa lakours san ki son bann lezot partisipan i konmans zot lakours kayak. Dan dezyenm pozisyon ti al pour lekol Plaisance. Pour bann garson, zot ti ansanm menm lo lakours kayak ki ti kapab defini en venker, e Gaël Vidot sorti Anse Royale ki fini venker. Parey sa de edisyon oparavan, sa Waiters Race ki ganny organize par bann klib lospitalite dan lekol, kot la bann partisipan ti annan pour dekor en latab, se Praslin ki fini venker, swivi dan dezyenm pozisyon lekol Pointe Larue. Lazournen ti termin avek en water polo game, la ti melanze trwa garson e de fiy dan lekip, kot la dan final ti le de lekol sorti lo zil, se Praslin ki bat La Digue dan final 3 lo 1. Praslin ti kros lakoup meyer lekol dan sa enn edisyon avek 28 pwen, swivi par lekol La Digue ek 26 pwen. Tou sa ti nou fyer akoz parey ou konnen Praslin Segonder, nou toultan travay dir pour nou kapab achieve nou bann goals. So wi, manrmay i fyer pour sa rezilta ki nou'n gannyen ozordi. E menm dan lospitalite, lekol Praslin sorti premye, eski zot pratik sa lospitalite dan lekol? Ok, parey ou deza okouran, i deza annan bann group lospitalite dan lekol. So wi, nou partisip dan mazorite bann aktivite ki tourism i fer. E mazorite letan nou ariv dan bann final. So wi, deroul en pe koumsa, manrmay i partisip bokou dan bann konpetisyon. De, trwa! Paretman sa konpetisyon ti enteresan, nou a felisit Praslin ankor enn fwa. Nou kontinyen avek beach soccer. Se Real Maldives ki sanpyon konpetisyon knockout Lakoup Federasyon. Zot osi vin premye lekip pour ranport sa tit konsekitif dan listwar sa konpetisyon. Zisteman yer dan final, Real Maldives ti bat klib Stormy Taka 8 gol lo 5. Rankont Stormy Taka ek Real Maldives ti enn kot ti pou determin sanpyon knockout beach soccer. Boner dan premye tyer, se lekip Stormy Taka ki montre zot vre lentansyon. Ler Christian i zwe boul ek lanmen, lakart rouz ti mele, Gaël Bristol pa fer okenn fot, i skor premye gol Stormy Taka. Mank konbinezon ant Marlon Asba ek golkiper Chris Cecil, Gaël pli vit ki zot, i met boul dan file. Stormy i pran lavans 2-0. Real Maldives i toudswit reponn ler Ronnie Bobosh i santre pour Barry Marie, ki donn Real Maldives son premye gol. Maldives i egalize ler Ronnie Bobosh i skor dezyenm gol pour fer son lekip fini sa premye tyer 2 lo 2. Dezyenm tyer, Real Maldives i konmans en pti pe pli for ler Marlon Rose i skor zoli gol latet. Shot Ronnie Bobosh ti paret for pour golkiper Stormy Taka, i vomi, Barry Marie ti la pour skor katriyenm gol pour lekip Real Maldives. Maldives i kontinyen bonbarde ler Barry Marie i skor senkyenm gol pour son lekip. Lo en koufran, Lenny Gamatis i skor en zoli gol pour son lekip Stormy Taka, ki fer ki son lekip i met son trwazyenm gol. Skor ti li 5 lo 3 dan faver lekip Real Maldives. Gaël i ganny en koufran ki pa fer okenn fot, i bat Chris Cecil dan gol, i skor katriyenm gol pour Stormy. Marlon Rose i rat en sans kler devan gol. Deswit Marlon Rose i repran, i koriz son fot, i skor sizyenm gol pour son lekip. Real Maldives i kontinyen skor ler Paul i skor son setyenm gol pour son lekip. Stormy pa les lebra tonbe, i kontinyen lager. Elton Monet i ganny en sans, i skor senkyenm gol pour son lekip Stormy. Se Marlon Asba ki touy lespwar Stormy Taka ler i skor en gol spektakiler ki fer ki lekip Real Maldives i bat Stormy Taka 8 lo 5. I fer dezyenm lannen konsekitiv ki Real Maldives i gard sa lakoup knockout federasyon. I osi vin premye lekip pour retenir sa tit dan sa konpetisyon. Nou dir felisitasyon Maldives. Nou kontinyen avek en lot size aprezan, kot bann atlet ki ti partisip dan 46yenm edisyon Sanpyonna Atletik Enterskoler sa lannen pour lekol Glacis Primer in ganny rekonpanse. Sa ti dan en seremoni Vandredi bomaten dan lakour lekol e zot ti ganny rekonpanse avek Vis Prezidan Sebastien Pillay, ki en zabitan Glacis. Zisteman, i fer 2 an konsekitiv ki sa lekol in retenir son tit fiy anba 12 an apre bat La Digue dan sanpyonna sa lannen. Prezan dan sa seremoni pour rekonpans bann atlet ki'n fer byen dan 46yenm sanpyonna atletik, ti Vis Prezidan Sebastien Pillay, son madanm Lina Pillay, ki Deputy Head Teacher, Head Teacher lekol Glacis, Miss Reine Bistoquet, ansenyan, paran e zanfan zot menm. Vis Prezidan Sebastien Pillay ti remersi bann zanfan pour anmenn rezilta pozitiv pour zot lekol, en lekol kot in pas bokou son lanfans. Se li menm ki'n sponsor zot sapo, triko, leggings, soset ek servyet ki zot ti servi zour sanpyonna. Mon byen kontan ki mannyer bann nou lekip in performen dan sanpyonna atletik. Mon pou kontinyen donn mon sipor lekol kot mon kapab. Mon pou kontinyen donn zot mon sipor kot mon kapab. Sa ki mon ankouraz zot pou fer ozordi bomaten, annou pran sa lakonplisman ki zot in fer dan sanpyonna atletik konman en konmansman oubyen kontinyasyon sa ki zot bezwen fer, kot i montre si ou annan dedikasyon e ou travay dir, ou ganny rezilta. Mon le remersi senserman bann teachers lekol Glacis e tou bann ankadrer dan lekol Glacis. Mon krwar ki ler nou vin lekol Glacis, toultan en plezir pour war ki lekol i ganny byen antretenir. ki landrwa i reste prop. E ankor enn fwa, mon swete ki zot kontinyen fer sa. Mon remersye osi bann paran ki la ozordi. Bann atlet ki'n ganny meday lor, larzan ek bronz ti ganny rekonpanse. Kiara Robert, Tressica Cado, Zara Tiangtim ek Grace Brizilia ti ganny meday lor ek zot de rezerv, Isabella Poris ek Nelia Zemia. Zot ti fini premye dan relay 4 par 100 met. Se zot ki'n akimil pwen pour fer zot lekol Glacis fini premye pour bann fiy anba 12 an. Loner ti al pour Grace Brizilia ki'n ranport li de meday lor, enn dan relay 4 par 100 met, lot dan 100 met. I bon note ki sa i fer dezyenm lannen konsekitiv ki lekol Glacis i reisi tenir lakoup pour bann fiy anba 12 an. Vis Prezidan in donn konman pri bann ki'n fini premye 1000 roupi, dezyenm 500 roupi e trwazyenm 250 roupi. Severus Kawaro, zot ansenyan ledikasyon fizik ki deryer zot sikse. Miss Waro i fek zwenn sa lekol komansman premye trimes. I ti osi rekonpans bann ankadrer ki'n par deryer sa bann atlet. Final ase oke, menm si nou lekol, nou napa sirfas, nou napa landrwa pour training, nou'n war li en pe difisil, akoz nou bezwen tir zanfan tanzantan dan laklas pour ale. Me zanfan li menm, avek konfidans ki nou'n mete dan zot, mon krwar zot in reisi fer sa ki nou'n demann zot pour al fer. E sa se retenir lakoup e osi lezot endividi amelyore e anmenn meday pour lekol. E menm si nou pe perdi atlet, nou annan ankor ki pe monte, mon war bokou potansyel dan lekol Glacis, menm si nou napa sirfas pour nou kapab fer nou bann diferan aktivite, me selman zot annan bokou potansyel sa bann zanfan. I bon note ki sa i fer dezyenm lannen konsekitiv ki lekol Glacis i reisi tenir lakoup pour bann fiy anba 12 an. E nou'n repran nou lakoup anba 12 an ki nou ti annan lannen pase e nou'n practice en ta. Nou'n train, apre nou'n al lo stadium, nou'n fer nou bann keksoz ki nou sipoze pour fer. Mersi pour bann miss ki'n train nou pour nou kapab tay pli byen, pour nou tay, pour nou ganny kouraz. Li menm. Ki'n donn nou kouraz pour nou al taye, lafors, keksoz pour nou manze. Lekol Glacis ti osi montre ki mannyer zot siport World Cup 2026. Ansenyan ek zanfan ti met zot triko pour montre ki zot lekip ki zot siporte. Latmosfer ti vreman so. Moman ki zot ti konpran ki Vis Prezidan i siport Larzantin, zanfan ti eksploze ek lakontantman pour ti portre. La ou ti pou konnen lekel ki siport Brezil, Lafrans, Portigal ek lezot. Pour en pti moman demonstrasyon, Brezil ti pou zwe kont Larzantin. Refri pa ti ezite pour donn penalti. Se sa fason ki sa lazournen ti terminen. Kwa sa en match Brezil bezwen bat Larzantin. Nou kontinyen avek basketball, kot demen aksyon i repran apartir 5h30 lo zimnaz Victoria Gym. I annan match dezyenm divizyon ant Mont Fleuri Ballers ki pou zwe kont PTL Thunder. Bilten Spor i termin la pour ozordi. Alors pa bliye gard randevou demen avek nou lekip pour nou konnen lekel ki'n ranport sa final pour bann zonm ki pe zwe la aswar ant Zverev ek Jannik Sinner. Alors, mersi pour ki'n swiv.